ha khona ndiyicapukela kule social media engathi ku-ofenda umuntu ngemistake nje. By the way, kubona isimenqe somuntu esafika sithatha into ibingabhekisanga kuso siyenze about yena. Yo, yandiphambanisa laa nto leyafo. Kaloku mna I'm very capable for of offending you intentionally xa ndifuna ndifake ne-effort nawe uyibone uba hayi jani ndibhalele kum ngo. Not lelo usukube offended for yinto ebingadibanisanga nokudibanisa nawe, because mna ndiwired ngelo hlobo. If into ayibhekisi kum ayinagama lam andinaxesha layo mtshana. The other day abandiposta ividiyo umntu utamthura unxibe i-omega ne-tracksuit ndithi pew uyabonakala usikhinkobe unengcambu eziseTranskei. Yho zaphambana ezambonqane, hayi eTranskei ngenaphi ke ngoku. Abuleke bengayidisa into oyidisa mos iTranskei apha foni mhlawumbi ngathi ndiyayiskala okanye ndiyijongela phantsi. The post itself had very little to do neTranskei. I-main subject ngutamthura lo kwividiyo. Qha abantu bayathanda abantu base-victim, umntu ufuna ubalisa naye. Nami ndake ndakhezeleka ke nganyanga nyabs. Yho hasuka foni nditheke eTranskei kuseTranskei soze ndiyeke usebenzisa elo gama. Andiyibona le nto ingaka mna kweli gama foni. Xa kucaba iTranskei is not a thing because eli gama alisasetyenziswa anymore. So why are you offended? Bemele uba uyikhathalelanga amazwi loo nto leyo foni because by your own admission ayikho indawo kuthiwa iTranskei anymore. So why the fuck do you even care? Hayi shem, mna umane nifake ezoyitoyitoyinyana zenu zingacacanga apha kwii-comments. Mna I said what I said and ndizayiphinda nangomso uske ubone mama uthini ke futhi.